Bhí gedála Cúbert. If met áitcíns gon héin, tá sé náme. Agus rémas, tá mus chun double rentig sem má gon áitcíns déasa. Ha! Tá sé dó dhéanta áte be áile ligint rusnarún. Agus fiú go méid se bhanám ceanna áil, ní bheith sin achfantí van císa íag. A has le rud haf decent áil. Oh, jaall, ach bus sin tún bló in a caiinslim. Tá sa go chullehort fi rusnarún. Nach bló in Wayne, Bernie. Ní as rusnarún hosach an irid. Morning. Is go gobar sláánna. I found out, Bernie. Sure, hold a tear lloyd. Ní man ná, if mar rudín ar balt tuppa. Slán, Bernie. Rob. That the Danish. So? Well, I'm kind of shocked and showing it. Grow up, she. Oh, kid or that, Risha. It's just a bit just an alley reached. Well, get it into the chicken. Well, I know that Jan, I should have got a I wrote that Jan take Shane. I mean, having a sula yellow way, she. Oh, yeah. No, how big Harold would get that Rishin. No, on your Harlow, get me, Merson. Just come on, Sheila. Cat to inch home and ish. Nisha fair to Matisse on my show. Oh, all right. Ta alley down the dumps like Cooey with Jimmy Owen. So her shank is she get had them off when you dinner, Linny. Agus. Agus, fi me sure did it. Har she kissed the arms a few or vistilum. Fi me a names for go mal in hen. Oh, typical. Yeah, well, do me shillish na a hen on the maroda gor she tart. Kurt her fadet. Ach, you'll to show for real alley story. Yeah, well, she knew more or less. Since she thought this fault to retain the ashes, make him crawl. No, nishin but just being says that I got her shot a hunyla alley or cal, agus bitter than your shamahuna salamse. Sean Brennan, Gira Mahanas. By Fanach Dart Mush. Tessu. Dating couple leads her to my dear. Le Mahana Seert must mean let. Beds nature shalomsa. When pigs fly, it's young. Togama. You heard her in the bar on the Masharo yarn that he could point to shot Taddy on the free. We could jay. Fi Sean, Agus Ellie. Nach dan Shan Yam Ken that show reached. You didn't kill game? Game a shoike. Lan yarn she would ken nerves a couple brain noch and smack all le Sean. Right she wa max my whole America. Good team she get in. Na I had a brush this la Shan to do. She stoyach. She na sort Tony Hain Ellie. Ní mai le Sean Nicolam roile. Few mon will she test a hain. So what is the right well Alec or down the Malaga hen? Togs Neil. Ní an Amadan now Sean Gmomo of course him raw. Ní ver she na na vel mo she hain get of a melta. Oh my God, and you didn't flick it. Well, cash will terug te kindje met je geen. Krijg je de machine ver uit wemsje. Wat wil ze goed doen? Ja, maar ze gaan liggen dat je achter een beetje Amadan en een dus. Wat is goed doen met een hart? Keert. Brian wordt ook in je man hart. Ladies night out. Als hij had dat gewoon het gaat beeldje. Togma, dat het heimische lischkel bij party. Is een project ook met jou naar de show hespentje. Artisan galante. Bin de Holly poste. Sí, I mas muchúr go daní a seo úsad le colí báistíanú de hirsche. Bhsin go jazz a ben colí seo milche. Ás cuma, bhhaim go bhúrad an deart speisialta gom daithe. Is mailim an smíú go máiste ha sírse a golíon neit pósú muithe. Well, is Brian smuitiú as wusagad. Yenú an siad seo scait ará báistí dé. Na nenu, agus bheit sé cín an na níon hain, agus do na glúne tal le háart. Well, that's an specialty. Agus jetting go míle hausin go leor a hir sin as an si suas. Ní bhú más a bí chalíní mar a bhúhar bócholír a bheith seo. A dhéanam sé cinnte na mé bac a bí mar sin ar hirse. I le mad a gine bí chuneal siar. Tím. Bhí me sé súl gine na hasan cholí dí. Ma sé? Sí, rún tú job ínta do cholí verni. Bheit sé ínta maid a na cholí hirse. Well, okay. Stoilm go jola mé dhéanú. Gur míle maithegad. Agus arcur a trín seo. Híl me go jolinn é úsáid le cholí mhórad a dhéanú dí mar a bhíacu fád a hain. Well, bhhaid sin galanta. Look, tá deistú smuoitiir an dáis fálan na dhéanú
agus lór him dúríis faoi, all right? Míle maith go daine. Na habara. Ana mé bardú seman agus rubag ebréhéanú na bheith teig agus míhil tuairte máú. Gur maith go rí séine. Ar golí bháma hir se. Hello, Averny. Tá lo go hálan. Bhfuil Carol fáchtí rítenis. Tá. Bhí sad bhí ceap an a rinneiste goma. Well, tháinig mé bugus teach an é agus ó hin leis an méid islands in an bheirt agus rinne méid armor there. Bhfuil tá páirt nach beg étas an aines céan na Robbie. Ní leirtach focail agus beid deire leis. Wt ag glím fi Carmel? No, nílas. Bhfuil ní mis sás bheith cúnaí bil doras leis is trípach rósin. Hé sé méid a rinne siaran. Ah, takes two to tango. Besides, ní a grudder bit venny sá siúla did Bernie ná Carmel a bheith bildar is leat. Dún de chlab, Vanessa. Wat smoínig géir? Ba tú an sún géir cin le Carmel, agus má hén límar stréiríis, ní bheith wad le go leat le néáil arás. Right, sinna mar rohan Robbie. Tá mis agus lím a bog amach, ní cha me eridas ichháin eile fin tíon céan le Vanessa. Cá se bh gáil, is Jackson me and me? Yeah, fáil mat an bheith coplaige. Ba se sin cosy. Gohar hen you're a hagan Padar agus Moira agus Sarah a rasho Lord. Ja, bhil be áitcinn fátein chun héin fin amse. Ar a dream on, Bernie. Ní hiigim cipán nach nearn me hénings lím me se bhádochan. Ní hiigim ag an irid. Bitseach ceartú Vanessa. Agus soch maig Robbie mat se sásta chursús le. For freak's sake, Vanessa, ní ra misíirí the cob amach. Ar a stop. Ní rawnach act. Ba Bernie a rasho Louis il an Padar agus Moira agus ig liggins ar I héin. Na gort si tad a riif fin fog amach. Níl backbone ar bake. Ja, tá súla an ceart agad. Tom keen to go. Agus nálig de Bernie seo úsáid mar smokescreen chun an cís breise a Hawkins. Tom vitach warnach sin chun é éic. Mas gal go mé winchas a crackan me héin. Sa Vanessa, orint a scanry into me. Mín tá gur cruúil a carig. Na cai mé bheith mar sin Robbie. Ní anach tosa go Joe é. Agus muid na bheith cís leis. Hello, Angela. Oh, kom leisgel. Tá porter take seo an dacad. Ó maithú caiin sin ar a tepla. Bedán. Bedán ar a butachín beg. Nach bhfuil si go hálan baléir. Na bhfuil si go díire. Ó badalum sa gur a gún páiste beg seo. Gomórhar na ni cheap me go méidir go mul hénig. Teisa gom. Brenn. Ma hín gasúid am sa go brach. Tá sunam go carín be gálan mar seo bheits ar dúsam sechas bochel beg. Níl sam ceall fá. Chos a gyda héin. Tá mun sí seo. Fach sin na pétín cearta. Nach much. Bedéanar. Nach gachtú cinna bhédar. Ó, mar se bhach tá táile taig. Tá sunam go ddígin sé sin? Ó, tuiginn sé. Ach, ddígin. Bhíheile. Sé. Dhéanana tusa é héínta. Tás lugum go mé paistíí agad leinte. Gom leis ceall Angela. Ní me gin rud a hála fin nóg se caiitean tin nús. Brenn, mágama. Tá tú all right. Tuigim hú a tá se le ceartanis den dearma do. Tá. Ceir tá sé ninja. Brúna am heig. Má fanni éis teab, ní bhile man leanna a bháscailt. Fanna me go dtír ball. Dé tárá go bhá nó. Tá costí mé ríos stair a fannach leat. Sí suúine le. Is casal go datníon tú leiche. Stanin se lumsa go má. Nach daní. Nach daní. Leag wat de páistí sin. Grad leat sí sa staire. Ní bheith túir teirige sin tanna go daíoc. Níor féime bíart sin dhéanú. Nach ranéis? Howard you Hamish? What is all right to be here? Tá, tuige. Far be. Well, I knew why you could Sir Angela. Huh? Can tú cistí sin?
Well, bhfuil aine bhaid agad arí. Níl sam. Well, tá sin na cúnaí hart an seo leart ar scór bliantanis. Bhfuil is het a go bí haar na chéad fin go dul mé riamh. Bhín bhain sin na mún teach hósta agus gan í mór an níos sinna mé héon bich sad. Fá siog mar sin. Ha me sé sáógus dói. Cén fá? Tá farbé. Well, heisbin si a gúna pósta dúiniu. Imagine, honey sin méid sin blianta agus honey si go maithe. Harós gom sa gurú Angela who's sentimental sin. Mar sné. Dír sé am an éad a úsáid le rá báistí anú a hir sé. Hawlí me sé Angela mar an bhain chrúa seo a decin grahé a fob. Tá sé dalí smútear hí mar fríteag hinanta go héirí agus í go le pósú te go dírain. Ach na chuir a go má go mé ealar an airige de fós si. No mé ealar security nó rud a mar sin. Ní go rá bhí an. Nature. An I dáile mé. Ha gaine ha sin gúna an méid sin blianta man a ró crís dían. Bhfuil go tús cibé. Ó wagad is an tíb sin de Angela riamh a bhí hé. An tíb bog. Breáine, ní acha me sé tád, ach díar me méid trolet. Mátá Angela cruaine is sé taigóid ar anis cin tíiles. Mó híam ceantar bhela, stá grú sí cásta ahan giság eile. A crí lán na bhrungladí, agus dóhas, agus í geirí grán na síl. Hello, fáilte rá do bhaile, Jason? Níor an susain bhail. Miliska? Frú tú seachsan at chalós a fuirtú de cheans. Nice to see you too, Jason. Nach cha, Dylan? Jimmy the water dal an scale. Chai dimime sí. How is she ar go blá clear? Ba cenáid? Fat tamla réalcha. Seo, dag sí litrin an seodid. Leitway. Sorry. Ceap mé go méidir gra instructions am ar gealar an seach, agus ní rá tusa an, so, well, na ag mé go rud pásan de bhí an. Right. Tá airgad an seo má. Mas dúil ar fád an. Ná bí mar sin. Is féidir le íringáil agus ceiste chuir arthaí má tá an áfraseirt. Ach, in áíire, má táid chun cóní sa teach chéile, bhí ceart dit rúní beag múní na chuir anam. Beartid bheith buocht am in áíire, is mis se chuir na líar de bhthir dal arás go blá lé agus spása ágal agad. Tuair am an caction. Is tusa mai cheartach buíoch. Is liomsan táseach ar chead weimse tatún seo. Actually, is le a bhthir an teach. Well, dearn sin seo sa litir tá léite at gur mise it a freigrachas. Agus ba cías an écha dom sa chuile heachtan. Well, déine mé ma dhéchal, Jason, ach níl sé éascan ar atá páiste beagach duine. Sí, tá mé fós ar an scéim le macnas agus né mé an éon rent leansáil fuil láthar an dignú? Éon leisce lei sin. Fan tú páir an scéim nach chuoin? Fan beagán cínte. Ach, ní clú agad sa cé ha costasachas atá sé páiste thugáil. Fan amachchas gailegs tí haigs ba neartar go dat. Ná be grána lam, Jason, ní gáir bé leis sin. Tá scéim beag nach chaart agus ní mór an aibar acadam ní smó. Baint ar beige sin le chud pái. Tás am gech in aibar na scéim leis sin caramel. Ní amad an mé. Gech an cías hat chuile heachtan nó bésigh mó áthar faoi. Spréach sí, agus dúirt sí greisio chun bag amach cinnte is. For frig's sake, can know it? Anoch sílam. Dúirt sí go bhhaine sibh sa mí ar fra písa. I mean, tá siú níos meas ná mar ceapmuid. I mean, níos am ceir le déanana. Ní ruirt le gur sams fi cairn bheith bogisteach tí réit ruirt? No, ní ruirt. Fair play agad. Warach sí meach sa ceisisin. Yeah, that's all. A fair, it's your meal, Angela. Oh, Wyden, shachan yara sin agus taigart. Níl sé dá réit ar fad. Beidir go daint de heile na bhí míal a rebound weimse. Spéisiúil tinge go bhráún ngáil. A cumán. Tás agus if a ahanmad a Harlaíonn sa Rossarún. Well, má tá níomh san bhí dúdá sin martir túin. Suppose go pretty far-fetched. Achar lá bheile. Tá dála sé, bhí am nólig mar dúir tú.
Bach sean special. Cotí? Well, dyn doch het soms. Zit toch zo bij Michal, de voorste. Táram sa gáil ar tráidhile, Air go dúra chin le bailú a gafií. Trábhfuil go leor, chun sanne. Féidir tum cá go legan na steach sa gafií ag gleic chumsa do bhealach síos. Spára le sé eistir héine ag bá. Féidir tú bhfuil cholína bhacha agus póga go go mún, thugrií tú bhá? Mar ceir tá go do bhla héimeis. Ní mi siú go le bhile le feiceáil a gáil steach a gafií le cacha baile. A buim rá féin. Ar a ceir tá tú rá, nach níanam seo chuile lá, Bwyd i had mwchriw, tan y mil o ffaeltio, rwt yn gwario gysau yn y siach lan y siach yn y mahogni tu wa. Ach ni tu gwario yn y ffrigyn am o dan o'n sach mor dy. Sa'n nhw'n nil am fel o chylam na cwpl o pwmperig ydi yna hymysyn. Agus ge hocio chor yma. Agus yr enws. Cent edrych môr o trad ar y hen agus fe hys ar y gladach. Y pic o fwych nhw ban tiwli cynni. A bwyd ffyr eisiau. A bwyd mra fe bocio rocht. A resiafwyd. Na chyd na mra fi chys y gladach ar ffado. Y pic o'n wych agus y ban na niwli cynni. Agus dy wahir hen yn y mes gynnion y gros der y hanam. Agus nach ffyrir na bocer i ysfeor. Agus ys flwsiad fod y dawn. A dweud eich o ffadr sy'n dweud? Cwmwn ymsyn ffyrir mwyn nach chi dew cael ei gynnu ffyrir gys bocer i. Ach ni dwi'n gwneud yna cael o'n sach mor be. Agus sy'n efo'r ffyrir sy'n hodin wach. Wel, laid y dawn i'r enws is cair dyn waceracht. Tebyn sy'n sy'n y gladach y pic o bwychon. A sian wacach i sŵrach o grona. Agus gan poi behag a bwysad gan tach gan tal ag gan tro. O wyl tys hwra go ffrigyn bacach mis o wylis. Nid mae rol ied y gwrwydach. Dier mae mei choice dinosaur cat. Cad o ffrigyn dinosaur. Rana, ta tu roch o cig o nôl. Agus na miant a mian oerach o ele a hain slesh edrych poch, agus pochol, agus puchi. Agus dier mae mei choice atrysyn. Níl mes máda orsa istehan de froste hen a warsen. O, níl be. Mána mu síide har goméide gúil. Goméide gúil wáid a wáid níos mú mes arum, ná táir i brimpón, a tagar hípol, gyda caca baile, agus hétín an lopjacháin an luas ar a chladjanín. Nach hier ta brenn cozy hall. Wel, voor vlug zeker je na ligt die verhuur ik allegaar kan dan naar even God. Dat mag niet ook, hè? Well, smeen to reef gemage go will to ruining biog row hokilesh. I mean, that's your notes addiction bitch. En dan hem deed, je nou, voor de zin in de hal, maar ik zou me keer geven naar hand, dat je gewoon geen klele zien. Ik ben met toets geld en skull gedogen met mijn volgende toen ik kon in Australië naar hand. Ah, Jesus, Ali. Maak je op te go to rugby blue of X in free ruddy machine? No. Niet al een gevoel. Wel, fekkes domse gevoel ruddy glusje draai wadro skjopje hadruf. Fek to turtsoes galore. Wale dinne nak wel aanhaken der. Acher fa, acher aangear. Ham sin rolle sin, agus tá sé sin an rollemse. Agus má hamid go kintes an féin agréistig nicht hí mé chuúslefnacht. Wel, níchen ein cúis gan fannacht. Godíige mé aithna níos fear aga ver a chéile. Warts an all, Ali. Ní léin rud gan locht. Nídem a rá go bfuil an caidirh adran gan locht, ach ní sé bhd mhuaig. Énos, I gaidir fad héir mar sin rudí is táchtaí ná an caradas agus an cuireachta. Ní bharin na rudí each seall beag garid. Agus cé híad na rudí eile seo nach bhar nach seall. Feik, caint snéir. No, inis tom. Céird nach bhfuil cho firfra adrih. Seán, ní bhuiinn sé leat. Tá seanachna agin ar a chéile ag an buinte seo. Inis tom. Look, it's just thoroughly áirithe an agus téann siad a bheásta réir mar a héal daoine dá híar a chéile, sinna méid. Tá tú gaibh cuasa gnéas na bhfuil? Nílim. All right, look, níl le cuasaí san chóthúntaach agus a bhhailm go méach, ach tá siad a dul a bheás. Agus a rénos, ní ag bun agus bórann scéal péisceile. Nach an éhí mí cheart a rinne. Is an fao sin. Bhí cumas ástart ag an am? Ó, go man isciúil a cheanníir sé sin féráiltart. Lugus cara úntacht agus tam anna bhuiachtat.
Wel, dyma y glagna i yn is cwgrid a gilydd o tangi yn y fel ac i. Dys dy gwrstawnus ar y gan carig. Gotcha, rhaid fort o gwyn eistag y gael o'r clobol. Right, dyma si game. Camaru dosach. Ni me gleist y soft fel nhw'ch le gael y cruisal yn challenge yn gael. Yeah, wel, yen i mysyn rod Kieran, pag sos y gynaras, am I right? Frigo, let if mwyd hecni. Dyma si gael y party ol. Fec yma fichan nhw me tu? Fian wedyn mor leik. Fichan nhw me, da swyr ba mesgapri. All right, ti di o. Ti'n man sy'n nhw? Gymleis gyda'n ac ta sy'n y treisi mi bolym dyn cynt gwyd i o'r fys dy lad. O, tlan o'r ti hwn, ta sŵl gym na herigis yn ymwch gyda blodwrt. No, ta tu o'r reis, be mis tew. Aga Sean. Sian. Aberle aga fyl bronwrt. Fiw mo chiapan dy gwylyn cart, agos ni far o sieta. Caniac Sheila. Hello to you too, Sean. Dog through here in the car. Jimmy Wally and Naru. Come to get a club all the night. Oh. Right. Tom! Tom! Tom. Jack, tá ma imi gyda isligach siwt, ben ma dernach I gwa gra Tom. Hi. Gamla ysgol hyn a dyma si dyn i reil o halama. A fedr yn lawr lad. O, gyda tord. Wel, ali tenda fa cant lad. Hello? Well, did it get chin? Hello? Well, did it get chin? Maith do me, Sheila. Moed ydw. Fwyl si nog me agus me kaintle ali. Keiko tafels ta an gra taging. Donse. Na nord, mae geisiad. Wel, feg mich amajak liggen te schroef. Maar jou mi hisken biog fanak. Ta broner. Galem ditch me me nis tishkni as shamak. Wel, fair play dy ti hen. Ha hil mae yoga glosyn hw ar e. Laken tu leish machine. Glak mae eski. So, an rakam just jack go image clouser ni ha. Gyda efo mae hynny ag y tiwna? An na bak like a trina. Ta si bra but ara hurch ti hen. Hello? Well, hello to you too.